ibikuru bikuru byaranguwe mu gisata c'imico kama. Muri ico gisata haranguwe ibi bikurikira: bitewe iteka na nyincubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, harateguwe isabukuru rikuru ry'imico kama ku rwego rw'igihugu, ku civugo kivuga kiti twubake Uburundi bwa kaka dushingiye ku mico yacu. Iryo sabukuru rikaba ryabereye ku kibuga c'umupira w'amaguru Intwari Bujumbura ku magenekerezo ya mbere na kabiri Gitugutu mu mwaka wa 2021. Rikaba ryitabwe n'abantu 540 baje bava mu ntara 18 zigize igihugu cacu c'u Burundi. Harabaye gutunganya inyigisho harihiriza bwenge abo vyega kuvyerekeye amasezerano yo mu mwaka wa 2003 ajanye no gukingira itunga ndangakaranga ntakabakabwa. Izo nyigisho zikaba zatanzwe kuva ku igenekerezo rya 14 gushika ku rya 16 Nyakanga 2021 mu kigo cy'igihugu kijejwe guteza imbere ibijanye no gusoma ibitabo no gutsimbataza imico kama arico Sebolac. Haranguwe ibi bikurikira: haratunganijwe inama n'inyigisho zo gukaburira urwaruka gukunda akaranga k'igihugu cacu biciye mu mvyino no mu ntambo, babirabiye no kumbonesha kure zisanzwe ziri muri ivyo bigo. Ivyo bikorwa bikaba vyitabiriwe n'abantu bangana ibihumbi 26,132 mu bigo vyose vy'amaclac centre de lecture et d'animation culturelle biri hano mu gihugu cacu c'u Burundi. Haranditswe ibitabo bishasha, hakaba n'ibindi bitabo vyinjiye muri ico kigo bingana n'ibihumbi 69,423. Harandikwa n'abanywanyi bashasha bifuza gusoma ibitabo mu bigo vya Sebolac 1,190. Hongera haratizwa ibitabo kubifuza kubisomera ahatari mu bigo vya Sebolac bingana 6,928. Haratanzwe ibitabo 17,000 mu mashure 11 yo mu Giheta n'ayahegereye yo mu ntara ya Gitega ku igenekerezo rya 28 mu Kakaro umwaka wa 2021. Mu kigo kijejwe gukingira amateka y'abahinga n'ivyo bahinguye OBDA haramenyekanishijwe, hongera harandikishwa indirimbo 53 hamwe n'ibitabo 10. Tukaba tuboneyeho n'akaryo ko gutera kamo abaririmbyi n'abanyamyuga kugira ngo babandanye kwitura ikigo OBDA gisanzwe kijejwe gukingira amateka yabo n'ivyo bahingura, gutyo bifashe mu gutera intambwe igana yuko umuririmbyi n'umunyamwuga babeshwaho n'ibikorwa vyabo vya misi yose.